Afalam yasiru, e ɓe yahaali, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana, ko no laatori, aqibatu alladhina, battane ɓe, min qablihim, aditiiɓe. Dammara Allahu alayhim, Allah halkino ɓe, neeɓi, walil kafirina, no woodani heeferaaɓe fewnditiiɓe fewndo ɗoo ɓen kadi, amsaluha, sifa ɗen lette feƴƴunooɗe. Dhalika, ko waɗi ɗum, bi anna Allah, sabu no Allah, mawla alladhina, ko kanko woni giɗo ɓen, amanu, gomɗinɓe. Ko Allah woni yiɓɓe men ɓen. So yii hiɗen gayna tun, hiɗen foola tun. Ɗii boneeji ɗi ayɓe men woni en eɓɓande, ɗii no fuuya tun, ɗii no échoua tun, ayɓe men ñande woo no échoua, no heɓa échec ji. Ko way ko Allah woni giɗo men. Allah waɗi en gomɗinɓe. Wa annal kafirina, annde no heeferaaɓe ɓen dey kamɓe, la mawla lahum, giɗo alanaa ɓe. Ɓay ko Ibliisa woni giɗo maɓɓe, o wi'ino en ka suuratu Baqara, walladhina kafaru awliya'uhumu shaytan. Ko seytanuuji ɗi woni giɗo maɓɓe. Donc ɗum no holli ɓe maraa giɗo. Inna Allah, annde no Allah, yudkhilu alladhina, o naada e ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeji moƴƴi, jannatin, e aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anharu, canɗi. Walladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, yatamatta'una, yo ɓe dakmito ka aduna ɗoo, yo ɓe enjoy no heña, wa ya'kuluna, yo ɓe ñaamu, kama ta'kulul an'amu, wano na'i e dammi ñaamirta, ñaama haa paata garanno ɓaaroo, ñaama ko dagii e ko harmi, ko ɗun ñaamirgol no neemoraaɗi ɗin ñaamirta, no ñaama hara suɓataa. Wan naaru maswan lahum, ko yiite ngen woni werde maɓɓe, yo ɓe hittin. Nelaaɗo maaki, "Kullu badanin nabata fil harami fannaaru awla biha suliya." Kala ɓanndu wuurundu e ko harmi, mawni e ko harmi, fayi e ko harmi, ko yiite ngen handi e sunnoygol ndu ñande darngal. Wa ka'ayyin, heewi, min qaryatin, immorde e ca'e, hiya, hara ko ɗen, ashaddu, ɓuri tiiɗude, quwwatan, doole, min qaryatika, immorde e saare maa nden Makka, ya Muhammadu, allati, nden, akhrajatka, nde yaltin maa e muuɗum yimɓe maaɗa ɓen. Kono ahlaknahum, men halkiino ɓe. Fala nasira lahum, heɓanooki wallooɓe ɓe. Wonaa yimɓe saare maa nden Makka men ronkata halkude si ɓe retiiraaki. Afaman kaana, e kon laatiiɗo, ala bayyinatin, e dow ɓannganduye, min rabbi, immorde ka Joomi makko, kaman zuyyina lahu, wa tawa on cuɗanaaɗo ɗum, suu'u amali, golle makko bonɗe ɗen, wattaba, o jokki, ahawa, wattaba'u, ɓe jokki, ahwa'ahum, ko welata ɓe kon. Ko ɓe wonata gootum, ɓe wonata gootum. Ɓen on cuɗa, on gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, jokki, o woni e hoore ɓannganduye, o jokki ko welata Allah subhanahu wa ta'ala kon. Oo ɗoo waawataa wonde few few daa'iman wa abadan, wa ɓee ɗoo ɓe golle mum bonɗe ɗen cuɗanaa woni Aba Jahal e ɗimmooɓe muuɗum ɓen. Si ɗum feƴƴii, e nder Qur'aanu on nokkeeli buy Allah hino sifanoo en, himo marani en aljannaaji tajri min tahtiha al anhaaru, hino ila e senngo ley majji canɗi, hino ila e senngo ley majji canɗi. Ɗin canɗi nayi Allah hino sifanaade en fii majji ɗoo, o fensitana en ka nisfu sannde ɗoo, o endikana en fii majji haa laaɓa. Allah daali, masalul jannati, sifa aljanna, allati, on, wu'idal muttaquuna, mo hulooɓe Allah ɓen maranaa. Hulɓe Allah ɓe ronki waɗde keeferankaaku e shirku. Fiihaa, no e makko, anhaarun, canɗi, caangol, anhaarun, caangol, min maa'in, immorde e ndiyan, ghayru aasinin, ɗan wonaali tuunayɗan few, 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 ɗan tuunataa abadan, yahataa haa wona na'i ɗin tunninii ɗan, maa ɗan neeɓii jooɗaade haa kori kori waɗii ɗan, ghayri aasinin, ɗan wonaali tuunayɗan. Ko hiɗan ila, uurengol majjan on kadi hino uuri. Wa anhaarun, e caangol, min labanin, immorde e kosan, lam yataghayyar, ɗan sansataa, ta'amuhu, ñaametee majjan on. Yahataa haa wona ɗan lammi, yahataa haa wona ɗan ɓawli. Wa anhaarun, e caangol, min khamrin, immorde e beere, lazzatin, welnde ƴem, lishaaribiina, wonande yarayɓe nde. Sabu naa fow yarata beere ka aljanna goy, kala yarɗo beere ka aduna ga maayi tuubaali, on ɗon yaroytaa beere nden ka aljanna. Donc nden ka aljanna ko welnde. Kayre, mo yarii nde o sulataa mo, yarii nde hoore muusataa mo, mo yarii nde soofugol, yahugol hurgo soondo kala nanngataa mo. Ɗe anndi nde beere aduna hino wondi e ɗum ɗoo fow. Nde joɗɗintaa deede, nde joɗɗintaa reedu, nde janɗina reedu, nde ƴuufina reedu. Nde aduna no wondi e ɗum fow. Wa anhaarun, e caangol, min asalin, immorde njuuri, musaffan, laaɓundi. Njuuri kan, jaraa ko inne hino laaɓi maa no weli. Kono hakke ko ndi laaɓi ndi weli, on anndi njuuri aduna, hiɗen heɓa tuukoy ko itteten e mayri. Amma ndin ɗon ko njuuri laaɓundi foy, bila sham'in lam yakhruju min butuni nahal. Ndin ɗon wonaa e reedu ñaakil yalti. Ndin ɗon wonaa ñaakil bu'indi. Ndin ɗon wonaa e nder reedu ñaakil defa prépara. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko moƴƴini ndi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala moodi, Allah wata en lutte e yargol ɗii canɗi nayi, Allah wata en nanu innde ɗi, Allah yo en yi'u ɗi, Allah yo en yaru ɗi, yo Allah tagu hara ko fii ɗii canɗi nayi woni ko tagiraɗen. Gollen non golle moƴƴe, ko ɗum torondirɗen. Walahum, no woodani ɓe, fiihaa, ka nder aljanna ton, min kulli samarati, immorde e kala façon ɓiɓɓe leɗɗe ɗen, wa maghfiratun, e yaafuyee, min rabbi, immorde ka Joomi maɓɓe. Ko maranaaɓe ɗum ɗoo, kaman huwa, wa tawa on mo kañum, khaalidun finnaari, ko luttoowo ka nder yiite, wano Aba Jahali e Aba Lahabi e ko nannditata e mum. Wa suqu, hiɓe yarnee nder ton, maa'an, ndiyan, hamiiman, fatuɗan, fa Fatu ɗan, فقطع, hara ɗan taƴay, أمعاءهم, teteki maɓɓe ɗin, wano ɓe surɓori ɗan, به, kon teteki ko woni ka nder reedu fof sumay ñorto yana. Ko ɓe woni gootun. ومنهم, ɓe wonaa gootun. ومنهم, no e maɓɓe, من يستمع إليك, ɓen ɓe no jento ma khutuba ma on ka juma, ma ka darsu, ma ka bayaana ma. حتى إذا خرجوا, haa si ɓe yaltoy, من عندك, ɓe wi'i takko ma. قالوا, ɓe na ene, ماذا قال آنفا, ko honɗun de Muhammadu wonno wolde nanen, ko honɗun o wonno waajaade nanen, ko honɗun o wonno janngude nanen? No e maɓɓe siforɓe ni. Donc, enen kadi, si en yehii jentagol bayaana ma darsu, jaka fii wota en nanndu e ɓee, jentoɗen, udditen haqqille men ɗen e noppi men ɗin, nanen ko wona ɗen waajoreede kon, maanditoɗen, wota en lanco ka bayaana ma ka darsu, nen ko honɗun de o wonno wolde nanen. أولئك الذين, ɗoo annde ko ɓe woni ɓen, طبع الله, ɓe taata Allah on, binuti, على قلوبهم, e dow ɓerɗe maɓɓe ɗen, واتبعوا, ɓe jokki, أهواءهم, ko welata ɓe kon. والذين, ɓen, اهتدوا, ko ɗum woni feewɓe, زادهم, Allah ɓeydana ɓe, هدى, peewal, وآتاهم, o okka ɓe, o ɓeydana ɓe, تقواهم, kulol Allah maɓɓe ngal. فهل ينظرون, taw si ɓe no habbiti, إلا الساعة, si wonaa darngal ngal, أن تأتيهم, nde ngal arata ɓe, بغتة, e juhaye. Awa si ko ngal ɓe habbiti yo ɓe gomɗin koni kisa, sabu فقد جاء, gomɗii arii, أشراطها, maandeeji maggal. Ko ko yi'oton ɓee rewɓe no ɓorti ka tarawooje, no waɗi bodihoy e minihoy. Ko ko yi'oton ɓee polisiiɓe no jogii koye bedoy ka tarawo. Ko ko yi'oton yimɓe Fuuta, yimɓe Fulawa, yimɓe Buruure, anndunooɓe ne'ugol na'i e aynugol dammi e na'i, ɓee no ara darna etaasiiji ka saare. Ko ko yi'oton hoolaare alaa, si a faalaama jonnorde goɗɗo ɗoo, a ɗaɓɓay haa si heɓaa mo hooliɗaa, mo halfinaa maa, mo ñawlaa maa, mo okkaa ɓiɗɗo, ɗii ɗoo fof e ko nantata e ɗii ko maandeeji darngal. Ayo ɓe gomɗin. فأنى لهم, kono no woodiranta ɓe gomɗingol, si ɓe jooɗike, إذا جاءتهم, haa arii ɓe, ذكراهم, waaju maɓɓe ngu. إذا جاءتهم, si tawi woni arii ɓe, ذكراهم, waaju maɓɓe ngu. Kono no ɓe gomɗinirta on sey? Nafataa. فاعلم, anndu, أنه, ko woni, لا إله, alaa reweteeɗo, إلا الله, si wonaa Allah. واستغفر, insinano, لذنبك, bakkatuuji maaɗa ɗin, toro Allah awalegol yo yaafo ma. وللمؤمنين والمؤمنات, e gomɗinɓe worɓe e rewɓe, toro Allah subhanahu wa ta'ala yo yaafo ɓe. Ta torano hoore ma an tun yaafoye. والله, Allah, يعلم, mo anndi, متقلبكم, waylitorde mon nden, ومثواكم, e werde mooɗon nden. Waylitorde mon nden, si on iwii ka aduna, himo anndi werde mon nden ka laahara ka weeroy ton ton kadi. Bi maanaa si on yehii ɗum kadi, kanko Allah tedduɗo toowuɗo on, himo anndi. ولو نشاء. ويقول الذين, hino wi'a ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, لولا نزلت, hanno jippini e hoore Muhammadu, سورة, simoore, tawnde hino farli jihaadi nder ton, men immono men haɓa ɓe heeferaaɓe, adi jihaadi farleede, tawi kamɓe sahaabaaɓe ɓen hiɓe wowlaynoo ɗum. Allah daali non, فإذا أنزلت, tuma nde jippinano, سورة, simoore, محكمة, ñeññaande, bi maanaa nde ñaawaande e muuɗum yo jihaadi yalte waɗe, وذكر, no jantaa, فيها, e nder mayre, القتال, hawre, e yo aaku ɗum ɗoo wi'ngol suuratu qital, e suuratuuji ka tawi ɗon ko qital ngol wi'aa. رأيت الذين, a yi'ay ɓen, في قلوبهم, ɓe woni e nder ɓerɗe mum, مرض, ñaw naafiqaaku, ينظرون, hiɓe ndaara, إليك, faade e ma, نظر المغشي, ndarɗe on mo suddi, عليه, hoore mum, من الموت, immorde e mayde. Bi maanaa, hiɓe wi'aynoo law hanno suuratuwol jippoo hara fii jihaadi no farlaa e maggol. Allah daali nde ɗum jippinoo non, ɓe yamira haɓugol jihaadi kamɓe lo'a iimaanu en, wonaa sahaabaaɓe ɓen fof faandaa, ko naafiqiiɓe ɓen. Hakkee ko ɓe huli jihaadi ndin, a yi'ay hiɓe jooɗoo yurminkinoo e ma adda ngantooji, hiɓe lerkitoo, a innay on mo mayde suddi. فأولى لهم, ko haanannoo ɓe, طاعة, ko ɗoftagol, وقول معروف, e konngol labaangol wi'ugol men nanii men jaɓi. Kono Muhammadu, miɗo yamir ma ya diiso ɓe sahaabaaɓe ma ka. Kono فإذا عزم الأمر, si yehi haa a décidi fiyaake ɗen, haray fawo e Allah golla. فلو صدقوا الله, hara ɓe goonganno Allah, ngantooji ko ɓe wi'i kon hara ko goonga ko non woniri, لكان خيرا لهم, wonanayno ɓe moƴƴere. Kono si ɓe fenii, wonanay ɓe kadi bone. فهل عسيتم, taw no tanƴinaa, إن توليتم, si tawii wonii on huccitii, on salike jaɓude Qur'aana e Sunna, hino sikkitaa, hino tanƴinaa, hino fellitaa tawde أن تفسدوا, wonde on bonnoyay, في الأرض, ka leydi. وتقطعوا, on taƴoyay, أرحامكم, enɗamaaji mooɗon ɗin. Yedduɗo woo yedduɗo, yo ndaaru ɓe alaa gollitirɓe Qur'aana e Sunna ɓen, kono no ɓe no bonnirde ka leydi. On anndi, machine fof hino mari feren, so maraa feren o waawataa dogude. Awa diina, awa Ibnu Aadama kanko kadi, ko nde deftere Allah e Sunna Nelaaɗo, ko ɗum woni feren makko on. O yi'a debbo labaaɗo, o fokkitana mo. O yi'a jawdi goɗɗo, o fokkitana ndi. Goɗɗo waɗa mo mone, o fokkita mo warde maa bantaade maa sokude. Aaya Qur'aan maa hadiise Nelaaɗo haɗuɗo ɗum ɗon, o anndita ɗum ɗon tun, o ferena, o daroo. Donc, si tawii no woni nde ɗoo, on accitii nde, no tanƴinaa nde bonnoy ton ka leydi, feere woo alaa. Wonen jogitotooɓe Qur'aana. Ulaa'ika alladhiina, ko ɓe woni ɓe, la'anahumullahu, ɓe Allah huɗi, fa asammahum, o faaɗini ɓe, ɓe nanataa goonga aduna, wa a'maa absaarahum, o wumini gite maɓɓe ɗen kadi. Afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan, e ɓe alaa taskaade nde Qur'aanaare, am alaa quluubin aqfaaluhaa, kaa hino e hoore ɓerɗe maɓɓe ɗen cudduudi ko suddi ɓerɗe ɗen, hippoodi ko hippi ɓerɗe ɗen, taa waaju feƴƴataa. Ko ɗum yi'uɗen ɗoo, ɓerɗe maɓɓe ɗen woni e hippoodi. Inna alladhiina, anndee no ɓen, irtadduu, murtuɓe, alaa adbaarihim, ɓe artiri ɓawre ɓawre maɓɓe ka keeferankaaku, min ba'di maa tabayyana lahumul hudaa, ɓaawo le goonga kan feeñanii ɓe, peewal ngal ɓannganii ɓe, ash-shaytaanu, ko seytaane, sawwala lahum, woni ko cuɗani ɓe waɗugol ko ɓe waɗi kon, wa amlaa lahum, ko on yelini ɓe waɗugol ɗum. Dhaalika, ko waɗi ɗum non, bi annahum, ko sabu kamɓe, qaaluu, ɓe wi'ani, lilladhiina, wonande ɓen, karihuu, añuɓe, maa nazzalallahu, kon ko Allah jippini, sanutii'ukum, aray men ɗofto on, fii ba'dil amri, yoga e fiyaake. Wallaahu, ko Allah, ya'lamu, ɓuri anndude, Allah hino anndi, israarahum, gunndooji maɓɓe ko ɓe suuɗi kon. Fa kayfa, ko honno no, idaa tawaffathumul malaa'ikatu, si malaa'ikaaɓe ɓen arii wargol ɓe, yadribuuna wujuuhahum, hara hiɓe luuboo ɓe, hiɓe tappa ɓe ka geece maɓɓe, wa adbaarahum, e ka ɓaɓɓe maɓɓe, hiɓe luuboo ɓe. Ko honno ɓe waɗata nden ñannde? Ko ninse e hoore ninse. Dhaalika, ko waɗi ɗum, bi annahum, sabu kamɓe, ittaba'u, ɓe jokki, maa askhata Allaaha, ko moninta Allah tun, ko tikkinta Allah tun. Debbo on janfagol makko moodi makko, tooñugol makko siinaa makko, bonagol e ɓiɓɓe siiniraaɓe makko, bonagol e kawtalɓe makko, gorko on anngal nunɗugol makko hakkunde ɓeynguuli makko ɗin, hakkunde ɓiɓɓe makko ɓen, lanɗo on ooñagol mo ronka fonnude ɓe o laami ɓen, o waɗa ɓe rasiisi, o waɗa ɓe giɗaale giɗaale, o waɗa ɓe partiiji partiiji, o waɗa ɓe région région, préfecture préfecture. Hein? Ko ɗum ɗoo woni ko tikkinta Allah, ko ɗum woni ko monata Allah, moninta Allah. Ɓe jokkii ɗum ɗoo. Wa karihuu, ɓe añii, ridwaanahu, kala ko welata Allah kon, ɓe añii ɗum ɗon, nunɗal e peewal. Fa habata a'maaluhum, kan kadi ko ɗum waɗi haa o bonni golle maɓɓe ɗen. Reenoɗen de, ɗii ɗi mi konti ɗoo fow jaka en anndi, ko ko sabimbinta yo golle men moƴƴe ɗen bonne. Am hasiba alladhiina, kaa sikku ɓe, fii quluubihim, ɗon e ɓerɗe mum, maradun, ñaw naafiqaaku, an lan yukhrija Allaahu, wonde Allah yaltintaa ñannde goo adghaanahum, gunndooji kon kon ka ɓerɗe maɓɓe, ɓe sikku ɗum. Awa, si tawii ko ɗum ɓe sikki, yo ɓe anndu ñannde goo gooto kala gunndooji men kon kon ka ɓerɗe, Allah poccitoyay ɗum ñannde goo, o wirta fof muɗum, o yaltinana tagoore nden. Walaw nashaa'u, si meɗen yiɗunoo, la araynaakahum, men hollete ɓe goy kamɓe naafiqiiɓe ɓen ila ɗoo. Men hollataama ɓe kono, fala araftahum, a anndiray ɓe, a faamiray ɓe, bi siimaahum, maandeeji maɓɓe ɗin. Naafiqi mettaa anndude. Huuwondiri e tun gokkun, o huuwondiray gokkun tun, yi'aa maandeeji ɗin e maɓɓe, humpitoɗaa fii maɓɓe o fon. Si tawii tun woni ko a faamuɗo. Fii lahanil qawl. Wala ta'rifannahum, wallaahi a anndiray ɓe, fii lahanil qawli, ka cuɗugol konnguɗi wowla haa wela, huwa haa bona. Ɗum ko jeyaaɗum e maande naafiqi. Wallaahu, Allah, ya'lamu, himo anndi, a'maalakum, golleeli mon ɗin wonaa wa si o anndaa. Wala nabluwannakum, wallaahi men jarriboray on, hattaa na'lama, haa men annda, al-mujaahidiina, tinnotooɓe, minkum, e mooɗon, was-saabiriina, e muññiiɓe ɓen. Wa nabluwa, men feññinay kadi, akhbaarakum, gunndooji mon ɗi suuɗuɗon ɗin ka ɓernde, men feññinay ɗi fop muɗum ka laahara. Bal ɗi hino feññinee kadi hay ka aduna ɗoo. Allah hino feññinde buy e majji ka aduna ɗoo. Wano o mariri no goɗɗi goo non kadi haa ka laahara. Yo Allaahu on suuɗa en kala ko tawata kon, si en anndii, en hulay, en wirtoto, en maapoto. Yo Allah suuɗan en ɗin gunndooji ɗon, o yaafoo en, mi torki Allah. Inna alladhiina, annde no ɓen, kafaru, yedduɓe, wa saddu, ɓe sakki yimɓe ɓen kadi, an sabilillahi, ɓantugol laawol diina Allah kan, wa shaaqqu rasuula, ɓe luunndii Nelaaɗo on, ɓe luutondiri e makko idan. Yaani, min ba'di ma tabayyana lahumul hudaa, ɓaawo le goonga kan feeñanii ɓe, ɓannganii ɓe. Ko haaju maɓɓe yo ɓe jokku, lan yadurrullaha shay'an, ɓe lorrirtaa Allah hay e huunde, wa sayuhbitu a'maalahum, haray o bonna golleeli maɓɓe moƴƴi ɗin. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, kono yo gomɗinɓe, atii'ullaha, ɗoftee Allah, wa atii'ur rasuula, ɗoftoɗon Nelaaɗo on, wa laa tubtiluu a'maalakum, wota on bonnu golleeli mon ɗin. Jaka anngal ɗoftagol Allah e anngal ɗoftagol Nelaaɗo, ɗum bonnay golleeli men ɗin jaka, golleeli men moƴƴi ɗin, julde e jakka e korka ko waɗɗen, anngal ɗoftagol Allah e Nelaaɗo jaka ɗum bonnay dewal men ngal. Yo Allah dandu en, yo Allah waɗu en ɗoftiiɓe Allah, ɗoftii Nelaaɗo. Inna alladhiina, annde no ɓen, kafaru, yedduɓe, wa saddu, ɓe sakki, an sabilillahi, ɓantugol laawol diina Allah kan, summa maatu, refti ɓe maayi, wa hum, kamɓe, kuffaarun, ko ɓe heeferaaɓe, ɓee ɗoo kadi, falan yaghfira Allahu lahum, Allah yaafataako ɓe. Onon julɓe ɓen, falaa tahinuu, wota on lo'ino e immagol haɓa ɓee ɗoo heeferaaɓe. Wa tad'uu, noddon heeferaaɓe, ila salmi, faade e ɓuttu, faade e kisiyee, faade e négociation. Wota on nanire négociation hakkunde mon e julɓe ɓen, hakkunde mon e heeferaaɓe ɓen. Wota on lo'inano ɓe. Immee dartoɗon, daroɗon, kanka tarannoɗon. Accee kamɓe ɓe nodda on faade e négociation, nootoɗon. Wota onon on noddu ɓe e négociation. Wa antumul a'lawna, sabu ko onon woni foolooɓe ɓen, maadaama hiɗon wondi e Allah. Wallaahu ma'akum. Alla no wondi e mo'on, ولن يتركم, o ɗuytantaa on hay e seeɗa, أعمالكم, njoddi golle mooɗon ɗen. O yoɓay on fow muuɗum, o timminan. إنما الحياة الدنيا, anndee no ɗan ɗoo ngurndan aduna, لعب, ko ɗan fijindaaru, ولهو, e beleeɗe. وإن تؤمنوا, si on gomɗinii Alla, وتتقوا, on huli Alla, يؤتكم, o okkay on, أجوركم, njoddiiji mooɗon ɗin, o yoɓay on ɗi haa timma, ولا يسألكم, o lanndotaako on kadi goy, أموالكم, jawle mooɗon ɗen. Okkoree lan, ñawlee lan, waɗanee lan, waɗanee lan. O lanndotaako on immorde e jawle mon ɗen, ɓuri zakka ko o lanndi on ko ربع العشر, yo on okkitir nayaɓo on sappo on. Bi maanaa o lanndotaako on jawle mon ɗen كلها ɗe fow le woy awa. Ko seeɗa e muuɗum, ربع العشر, nayaɓal sappaɓal, ko ɗum woni ko o lanndotoo on. إن يسألكموها. Kanko Alla kadi himo anndi, si o lanndike on jawle mooɗon ɗen ɗe foppo majje, فيحفكم, o sonjii on, o forsii on kadi yo on okkitir ɗe foppo majje, himo anndi تبخلوا, on wudday, o waɗataa ɗum. Donc, ويخرج, o yaltinay, أضغانكم, gunndooji mon wonɗi ɗin ka ɓerɗe mon. Jooni non ɓay ko seeɗa e jawdi mon ndin o lanndi, 1 million ko lanndaɗaa ko yaa ittu ɗon 25 000 bajjo wuduge zakka, jonnaa ɗum miskinaaɓe ɓen. Wakkilo waɗaa ɗum ɗon yaa Cheikh, ko ɗum woni ko toroɗaa jeejaɗaa yaa akhi. ها أنتم, e onon, هؤلاء, ɓee ɗoo, onon tigi, هؤلاء, onon tigi, تدعون, hiɗon noddeede, لتنفقوا, fii yo on dépense, fii yo on finance, في سبيل الله, ɓantugol laawol diina Alla kan. Haani, فمنكم, no e mooɗon, من يبخل, on wonɗo wuddude. On anndi haani jamaa Lagine buy jaɓaali ittude zakka. Jamaa Lagine jaɓaali ittude sadaka. Yimɓe ɓen hino wuddiri zakka on, yimɓe ɓen hino wuddiri sadaka naafila on. Si wallaahi, si Gineyen ɓen fow itti zakka, on yi'ataa miskinaajo Lagine. Ko wano non e denndaangal leyɗeele ɗen. Awa ɓee wudduɓe salii ittude zakka, Alla no yewtude ɓe. Wonaa min Abdullaahi Kaala on yewtude, min ko aaya Qur'aan mon janngude. ومن يبخل, kala wudduɗo, foti non ko jawdi okkoraa, foti ko ganndal, foti ko laamu, foti ko haqqille, foti ko feere moƴƴere. Kala wudduɗo, فإنما يبخل, njoddi ko wuddi kon, عن نفسه, yanta e hoore makko. Kala mo saliɗaa okkorde, tata sikku ko kanko ɗawɗaa ko a okkoraali mo kon, ko hoore maa ɗawɗaa, wallaahi. والله الغني, ko Alla woni gano on, galo on, وأنتم الفقراء, ko onon woni waasuɓe ɓen. وإن تتولوا, si on hucciti, on salike e ittugol sadaka ngol, يستبدل, Alla hino waawi wattutude, قوما, o adda yimɓe goo, غيركم, ko hinaa onon ɗoo, ثم لا يكونوا, refti hara ɓen ɗon laatotaako, أمثالكم, wawɓe on wawɗon, hara ɓen ɗon kamɓe ɓe ittay sadaka. Suuratul Fatihi madaniyatun, ngol ɗoo ko ngol Madina. Woni ko jippinaangol ɗoo, suuratol ko jippiingol ɓaawo sulhul Hudaybi. Ɓaawo Nelaaɗo Alla muuɗi sahaabaaɓe muuɗum ɓen fokkitii yahugol waɗoya umra Makka. Ɓe ari haa ka sulhul Hudaybi, ɓe sakkaama, ɓe yiltike. Alla jippini ngol ɗoo suuratol ka wallintingol ɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen. Anndina ɓe o yoɓii ɓe baraaji ɗin, wa si ɓe waɗoyi umra, anndina ɓe kadi ɓay ɓe heɓaali feere udditoygol Makka e nde. O okkii ɓe petiti uddital hun ka wi'etee ɗon Khaybara. O anndina ɓe kadi Makka tigi ka ɓe fokkiti ɗon, ɗon kadi e duuɓi arayɗi ɗin o wattoyay ɗum ɗon kadi e sookeeje maɓɓe. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala woni ko jippiniri suuratu Fatih. Madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, ya Muhammad, inna minen fatahna laka, min udditanii ma fatan udditande mubinan feeñunde. Ko aldaa e haɓugol gere, ko ɗum woni oo ɗoo sulhul Hudaybi ɗoo. Min udditanii ma ɗoo uddital feeñungal, bi gayri qitaalin, ko aldaa e gere, wa sulhul Hudaybi, ko sulhul Hudaybi on, minhu no e muɗum gayra an kaana baynahum ramyul bil hijaara, ko aldaa e ferondirgol kaaƴe, ferondirgol ndagaaje hay huunde. Wa yuqaalu inna fatahna laka fathan mubiina, min udditanii ma uddital labaangal, yuqaalu qadayna laka, min ñaawanii ma qadaan bayyinan, ñaawre labaande. Ɗum ɗoo fof no firire min udditanii ma on. Ko Allah waɗiri ɗum, liyaghfira Allahu laka, ko fii yo, liyaghfira Allahu laka, ko fii yo Allah, liyaghfira laka Allahu. Ko fii yo Allah yaafo ma, ma taqaddama, kala ko ardinɗaa, min dambika, immorde e bakkaatuuji maa ɗin, wa ma ta'akhkhara, e kala ko nettinɗaa. Maanaa kala bakkaatuuji ko jippinoo adi wahayu jippaade e maa, e kala bakkaatuuji ko golluɗaa ɓaawo wahayu jippike ma, fow e mum Allah yaafike ma. Ndaaron non, oo ɗoo Nelaaɗo Allah yaafike mo denndaangal bakkaatuuji ɗin. Ko o hooraynoo haa sahaaba sikka o ñaamataa, ko o juulaynoo haa sonnaaɓe makko ɓen sikka o fowtotaako. Enen ɓe jonnaaka garanti yaafaama, ko enen woni a yi'ataa hiɗen hoora, jemma on peetu hiɗen ɗaanii, ñallal ngal peetu hiɗen ñaama. Ko ni watte yiili. Wa yahdiyaka, o fewnii ma siraatan e laawol mustaqiman feewungol. Wa yansuraka Allah, Allah wallii ma nasran ballal azizan tiiɗungal. Huwa alladhi, kanko Allah on, anzala sakinata, jippinɗo deeƴere nden, fi qulubil mu'minina, e nder ɓerɗe gomɗinɓe ɓen, ka sulhul Hudaybi, ɓe jaɓi femmbagol, ɓe turna. Liyazdadu, fii ɓe ɓeydo, imanan, iman, ma'a iman, wonde iman maɓɓe on. Wa lillahi, ko Allah waɗani, junudu samawati, koneeli wonɗi ɗin ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi, wa kana Allahu, Allah laatike, aliman, ko annduɗo, hakiman, ko ñeeñuɗo e ñaawoore makko nden. Liyudkhilal mu'minina, fii yo naadu gomɗinɓe worɓe ɓen, wal mu'minati, e gomɗinɓe rewɓe ɓen, jannatin, aljannaaji ɗi yewtuɗen fii mun ka suuratu Muhammadu ka nisfu 80, e ko ɗum woni 12. Tajri, hino ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi, khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, nder ton, wa yukaffira anhum, hoɓɓita o itta e maɓɓe, sayyi'atihim, bakkatuuji maɓɓe ɗin, wa kana dhalika, ɗum ɗo laatike, indallahi, ka Allah, fawzan, ko ɗum woni ɓural njoddi, azimin, mawnundi, mawlanaandi. Wa yu'adhibal munafiqina, fii yo lettu naafiqiiɓe worɓe ɓen, wal munafiqati, e naafiqiiɓe rewɓe, wal mushrikina, e shirkuɓe worɓe, wal mushrikati, e shirkuɓe rewɓe, azzannina, sikkuɓe, billahi, Allah, zanna sawi, sikkeeji bonɗi, wonde Allah wallataa diina kan. Ko ɗon sikkeeji bonɗi ɗin. Alayhim, woni e ɓen ɗon, da'iratu sawi, yiltondiral bonngal, wa ghadiba Allahu alayhim, Allahu on tikkanii ɓe, wa la'anahum, o huɗii ɓe, wa a'adda lahum, o maranii ɓe jahannama, yiite jahannam, wa sa'at, yiite jahannama bonii, masiran, ruttorde. Wa lillahi, ko Allah waɗani, junudu samawati, koneeli wonɗi ɗin ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi. Ko Allah jeyi ɗi. Wa kana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala on laatike, azizan, ko tedduɗo, hakiman, ko ñeeñuɗo e ñaawoore makko nden. Inna, menen, arsalnaka, men nelii ma, shahidan, ko a seede e hoore mofte maa ɗen, ko a seede e hoore moftanuuji feƴƴi ɗin. Wa mubashiran, ko a weltinoowo, wa nadiran, ko a hulɓinoowo. Ko men neliri o nelaaɗo e mooɗon, onon mofte Muhammadu, li tu'minu billahi, ko fii yo gomɗin Allah, wa rasuli, e nelaaɗo makko on. Wa tu'azziruhu, fii yo on teddin Allah. Wa tuwaqqiruhu, fii yo on mawnin Allah. Wa tusabbihuhu, fii yo on subbunhinano Allah. Huuji ɗin ko Allah jonnitetee. Wonaa nelaaɗo, bukratan, bimbi, wa asilan, e kiikiiɗe. Inna alladhina, anndu no ɓe, yubayi'unaka, ahuduɓe e maa, ka bay'i shajara, ka sulhul Hudaybi. Innama yubayi'una Allah. Annde ko ɓe ahodi ɗon ko Allah. Fawqa aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, yadullahi, junngo Allah ngon, fawqa aydihim, no senngo dow juuɗe maɓɓe ɗen. Junngo Allah subhanahu wa ta'ala ngon hino senngo dow juuɗe maɓɓe ɗen. Faman nakasa, kala non firtuɗo, bima ahada alayhi llaha, kon ko ahodi e Allah. Faman nakasa, kala firtuɗo ane, fa innama yankusu, annde ko firti kon, ala nafsi, yanta e hoore makko. Wa man awfa, kala hunnuɗo kadi, bima ahada alayhi llah, kon ko ahodi e Allah, fa sayu'tihi, aray Allah yoɓa mo, ajran, joddi, aziman, mawnundi, moolanaandi. Ko yawmul Hudaybi woni ko ɗum ɗo faanda. Ko ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamirno e sahaaba ɓen fop, kala annduɗo no nanani ɓe, yo ar fawa junngo makko ngon e hoore sookewo maɓɓe ngon, ɓe halda, ɓe waɗataa gere, ɓe yiltoto, ɓe hootay Madina, ɓe respectay ɗum ɗon. Ɓe ari ɓe fawi juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe fop hoore junngo Nelaaɗo ngon, ɓe jaɓi weltanagol ɓe, félicita ɓe ko ɓe waɗi ɗon kon. Allah subhanahu wa ta'ala on kadi daali, o weltanike ɓe ko ɓe waɗi ɗon kon, kanko kadi hari junngo makko ngo hino hoore juuɗe maɓɓe ɗen. E Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Sayaqulu lakal mukhallafuna," tultuɓe ɓe yahaali ɓen ka sulhul, ka umra, ɓe yahaali ɓen ka jihaadi. "Sayaqulu laka," aray wi'ani al mukhallafuna, tultuɓe ɓen, minal a'rabi, immorde ka yimɓe fulasooji, "Muhammadu, ko haɗi men yaha? Shaghalatna, ko sokolini men, aanini men, wembi men, maapini men, amwaluna, ko ɗee jawle amen goɗɗo alaa ko kippa, wa ahluna, e ɓeynguure amen nden ko weddiinde, gorko alaa ga, fastaghfir lana, men torike ma yaafo men, toroɗaa Allah, yo Allah yaafo men." Allah daali ɓe fenay. "Yaquluna," ɓe wolde, "bi alsinatihim," ka ɗenɗe maɓɓe, "ma laysa fi qulubihim," ko alaa ka ɓerɗe maɓɓe. Qul, wi'u ɓe, "Faman yamliku lakum," ko hombo waawani on, "minallahi," immorde ka Allah, "shay'an," hay huunde, "in arada bikum," so faalanaama on, "darran," lorra, "aw arada bikum," maa faalanaama on, "naf'an," nafa. Bal, si ko woni, "kana Allahu," Allah laatike, "bima ta'maluna," ko on ɗon gollude kon fof, "khabiran," ko humpitiiɗo. Bal, si ko woni, "zanantum," on sikke tun woni, "an lan yanqaliba rasulu," wonde Nelaaɗo ruttotaako ka o yehi ton, ko ton o luttata, "wal mu'minuna," e gomɗinɓe hedditi ɓen, "ila ahlihim," wonde ɓe ruttotaako faade ka ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, "abadan," pooma, ko ton ɓe luttoyta. Ko ɗum sikkuɗon, ko ɗum haɗi yahon, on maraano nganto. "Wa zuyyina dhalika," ɗum ɗo cuɗaama, "fi qulubikum," ka ɓerɗe mon, "wa zanantum," on sikki, "zanna sawi," sikkeeji bonɗi, "wa kuntum," laatiɗon, "qawman," yimɓe, "buran," halkiiɓe. "Wa man lam yu'min," kala mo gomɗinaali, "billahi," Allah, "wa rasulihi," e Nelaaɗo makko on, "fa inna," menen kadi, "a'tadna," men marani, men hebilani, "lil kafirina," wonande heeferaaɓe ɓen, "sa'iran," yiite huɓɓunge. "Wa lillahi," ko Allah waɗani, "mulku samawati," laamagol kammuuli ɗin, "wal ardi," e leydi ndin, "yaghfiru," himo yaafo, "liman yasha'u," wonande on mo yiɗi yaafaade, "wa yaghfiru," himo yaghfiru, himo yaafo, "liman yasha'u," mo yiɗi yaafaade, "wa yu'adhibu," himo letta, "man yasha'u," mo yiɗi lettude. "Wa kana Allahu," Allah laatike, "ghafuran," ko yaafotooɗo, "rahiman," ko yurmeteeɗo. Sayaqulul mukhallafuna, aray tultuɓe ɓen ka ahdi wi'a, "Idha ntalaqtum," si tawii wonii on yehii, on heɓoyii, إلى مغانم، إذا انطلقتم, si on fokkitoyii yahugol, إلى مغانم, ka ɓe tanƴini on heɓoyay jawdi kono hoyri, لتأخذوها, fii yo on nanngoy ndin, fii yo on heɓoy ndin. Ɓee tultuɓe ɗoo hannde, ɓe innoyay ذرونا, Nelaaɗo, accu men, نتبعكم, men jokka on yaaden, accee men jokka on yaaden. يريدون, hiɓe faala, أن يبدلوا, nde ɓe wattitata, كلام الله, konngol Alla ngol. Ɗon anndi Alla hino innita Nelaaɗo accu ɓe yaada haɓugol jihaadi hannde kadi. Ɓe faala non wattude ngol konngol. قل, haalan ɓe, لن تتبعونا, on jokkataa men, كذلكم, ko nii mon net, قال الله, Alla humpitiri men, haalani men, من قبل, ko adii on wowlirde nii. Hari Alla haalanii men wonde on wowliray nii. فسيقولون, aray ɓe inna, بل, si ko woni, on sali tun men yaha, تحسدوننا, on aɲan men jawdi kono hoyri ko heɓotoo ton kon. بل, si ko woni, كانوا, ɓe laatike, لا يفقهون, ɓe faamataa on, إلا قليلا, si wonaa seeɗa, si wonaa ɗun Nelaaɗo aɲantaa goɗɗo jawdi. قل, wi'an, للمخلفين, wonande ɓee tultuɓe, jooni si tawii wonii ko ɓe tulti kon, ɓe ninsii, mettii ɓe, ɓe waɗu ko ko ɓe lanndaa ɗoo. Haalan, للمخلفين, ɓen tultuɓe, من الأعراب, immorde ka yimɓe fulasooji. Jooni, ستدعون, aray noddeɗon piiridugol, إلى قوم, faade yimɓe, أولي بأس, joomiraaɓe satteende, joomiraaɓe doole, شديد, tiiɗuɗe, ɓuri ɓee ɓe men haɓudunoo ndee ɲande. تقاتلونهم, haɓon ɓe, waron ɓe, أو يسلمون, maa ɓe silma, gootel e ɗun ɗiɗi. فإن تطيعوا, si on ɗoftike, on yehi on nanngondirii e ɓen ɗon, haray anndike ko haɗunoo kon yahon ndee ɲande ko sabu nganto. يؤتكم الله, haray Alla yoɓay on, أجرا, njoɓdi, حسنا, labaandi, o yaafoo on ko yahanotoo kon. وإن تتولوا, si on huccitii, on salike yahugol nanngondira e ɓee ɗoo hannde, ɓe haalanaɗon, كما توليتم, no huccitirnoɗon, salinoɗon, من قبل, ndii jihaadi adiindi, awa ɗon kadi, haray faamike, يعذبكم, Alla lettay on, عذابا, lette, أليما, muusuɗe, sabu kon yahaali kon jihaadi araniri ndin, e sabu kon yahaali kon jihaadi ɗimmiri ndin. Haray Alla subhanahu wa ta'ala hawtindiray fow muuɗun, letta on e fii muuɗun. Ko faandaa ɗoo ahadi araniri ndi ɓe salii ndin yahude, maanaa ko jihaadi ndin ka sulhul Hudaybi. Ammaa jihaadi ɗimmiri ndin non jooni, ndi ɓe haalanaa jooni yo ɓe yahu ɓe nanngondira e maɓɓe. Si ɓe wakkilike, ɓe haɓii ɗon, ɓe yaafete bakkaatuuji ɗin, ɓe yoɓee ko ɓuri moƴƴude e njoddi ko yahugol haɓidoya jooni ɗoo e Musaylamatul Kaddaab. Gere ko woni ɗon ko hino tiiɗi ɓuri o gere to. Alla non jooni kambi wonande kala yedduɗo haɓugol jihaadi ndin, saliiɗo mo yahaali, Alla kambi. Joomiraaɓe ngantooji ɗin, ɓe wulli ɓe ari ka Nelaaɗo. Jooni non Alla, Nelaaɗo, Alla kambanii lette, kambiranii lette kala mo jaɓaali haɓoyde jihaadi. Minen non meɗen mari ngantooji, ko honno jooni menen men watta ɗun? Alla jippini oo aaya sulhinangol ɓe, anndingol ɓe kamɓe ɓe tawaaka. Ko kala selluɗo dariiɗo, tawɗo maraa nganto mo yahaali, ko on woni ko fawaa kambiniranaa oo wonde يعذبكم عذابا أليما. Alla jippini oo aaya ka soofugol, ka dandugol, ka yettintingol on Abdullahi ibn Ummi Maktum e ko nannditata e mum. Alla daali, "ليس على الأعمى", laataaki no fawii bunɗo de, "حرج", ɓitteendi. Abdullahi ibn Ummi Maktum naati ɗon. "ولا على الأعرج", wonaa laƴoowo kadi. Woni ko fawii "حرج", bakkaatu ɓitteendi fii o haɓoyaali jihaadi. "ولا على المريض", wonaa nawnuɗo kadi. Waali tawi waataa. "حرج", ɓee ɗoo tato kala bakkaatu fawaaki ɓe fii ɓe haɓoyaali jihaadi ndin e nannditay ɓe ɓee ɗoo tato. Wano nayeejo, wano paykun, e ko nannditata e mum. "ومن يطع الله", kala ɗoftiiɗo Alla, "ورسوله", e Nelaaɗo makko on, "يدخله", Alla naaday mo, "جنات", aljannaaji, "تجري", tawi no ila, "من تحتها", sengol e majji, "الأنهار", canɗi. Ko wano non kadi, "ومن يتول", kala huccutuɗo salii e ɗoftagol Nelaaɗo, teddina Nelaaɗo,